Primeiru-Ministru hakarak forsa defeza Timor-Leste ida ne'ebé la aliadu no la iha inimigu. Xefe Governu António hirak ne'e relasiona ho komemorasaun Loron FALINTIL ba dala 50. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, kuarta ne'e, abertura konferénsia internasionál ho tema Reforma Setór Defeza no Seguransa iha ámbitu selebrasaun Loron FALINTIL ba dala 50, iha Salaun Nobre Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun. Iha abertura ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste atu foka ba vizaun polítika iha setór defeza no seguransa, tanba polítika Timor-Leste nian iha área defeza la iha aliadu no la iha inimigu. Neste mundo incerto, neste mundo onde a lei internacional só vale para alguns casos e país como Timor-Leste deve, por, como objetivo de sua vivência como RDTL, a paz. A promoção do diálogo, da reconciliação. A fim de que evitemos que esta área, que esta região se torne uma região de conflitos. Recentemente, a situação entre Tailândia e Camboja alerta-nos. Para tomarmos consciência destes problemas. Está aqui o G7+. O lema é: "Sem paz não há desenvolvimento." Mas também, sem desenvolvimento não há paz. É por isso, permitam-me abrir esta importante conferência. Ministru Defeza Donaciano Gomes hateten, Timor-Leste prontu atu aprende no fahe esperiénsia husi nasaun sira ne'ebé frájil. Celebramos hoje uma história de coragem e de sacrifício. As FALINTIL nascidas em 20 de agosto de 1975, como força da resistência armada, foram decisivas para a conquista da nossa liberdade e da nossa independência, e se tornaram a pedra angular da fundação do Estado timorense. Transformadas as FALINTIL nas Forças de Defesa de Timor-Leste, as F-FDTL são hoje símbolos de soberania e de compromissos com a paz e desenvolvimento. Minhas senhoras e meus senhores, esta conferência tem um significado especial. Não se trata apenas de uma celebração histórica, mas de um exercício de reflexão estratégica sobre o futuro da defesa e a segurança nacional. O tema escolhido, a reforma do setor da defesa e segurança, o ensino superior militar e a liderança na defesa dos recursos nacionais, mostra a nossa ambição de preparar Timor-Leste para os desafios do século XXI. Remata konferénsia internasionál ne'e, Vise-Primeiru-Ministru no entidade sira kontinua kari ai-funan iha Portu Dili, hodi fó onra ba erói no eroína sira ne'ebé sakrifika an ba Timor-Leste nia independénsia. João Carlos, David Gonçalves, GMN.